y vamos para adelante. Oye, ¿cómo les parezca a todos ustedes? Y entró un loco, oye, entró un loco a una iglesia a echar una cagada. La tremenda plata de mierda, si ve. En esos momentos sale el padre. Ay, Dios mío, ¿tú qué has hecho, Dios mío? Te has acabado de cagar la casa de Dios. Ahora mismo voy a darle parte a la autoridad. Y sale el loco que va a darle parte a la autoridad. Ni qué carajo, hombre. Cómase esa mierda usted solo, hombre. Sí, y vamos para adelante. Oye, ¿cómo les parece a todos ustedes? Y está un colombiano, oye, está un colombiano varado en los Estados Unidos. Yo le digo a todos ustedes que estaba varado, estaba llevado de la malparidez porque el colombiano no sabía hablar inglés. El colombiano va caminando por una calle en Nueva York, por la calle Manhattan, Brooklyn, carrera 72, circunvalar esquina. Va cruzando por una mansión de un gringo, Jim Genji Fider. De que mira así, ¿dónde está el gringo chantado a llave? Escribiendo en una máquina. ¡Espirilín! Y el gringo dice, ¡Mister! ¡Gringo! ¡Colombia! ¡Mamando en Brooklyn! ¡Dame una chamba, men! Y el gringo, ¡dentro para adentro! ¡Perro y hueputa! Cuando el colombiano iba entrando, al gringo hundió un botoncito. Salieron dos esposas que lo agarraron de las piernas. ¿Y esto qué es, gringo? El gringo hundió otro botón, salieron dos esposas más y lo agarraron de aquí. Colombia, no, esta chamba es rara. ¿Qué chamba de astronauta? El primer colombiano para la luna, vale. El gringo y otro botón salieron dos esposas más y lo agarraron de aquí, ¿ve? Lo dejaron con esta posturita así. Colombiano. Gringo, cuidado. Uy, hay hueputa gringo, que me iba a enseñar a manejar moto. El gringo hundió otro botón, salieron dos manos de aluminio y le quitaron toda la ropa. Y el colombiano... ¿Qué me tiran de cuenta, gringo? ¿Usted me va a comer o bien, huevo? Gringo, yo apenas te pedí una chamba. Ahí el gringo hundió otro botín y salió una mano llena de vaselina. Y lo subió por todo el ojo así. El colombiano. Ya me di cuenta de que me va a cuidar el huevón. Porque uno para uno tiene que llevar culo en gasón una bomba de luz. Gringo, suave, vale, valurdo, vale. Está. Pues yo le pedí una chamba, digo, gringo. Y el gringo, yo le voy a dar la chamba. En ese momento apareció el gringo en cuerecito en bola con la toalla enguindando aquí. Tienen nalgas muy bonitas, Colombia. Yo no hago bonito, gringo. El gringo, hueca esa, gringo. El gringo, vale, en mi casa nunca se ha visto esta vaina. Y el gringo, pero se va a ver hoy. Y lo pidió el gringo Tom Hill. Y el colombiano, dale suave, hijo de puta. Gringo, me está puyando el hígado. Gringo, voy a pegar por la otra. El gringo de Colombia. El gringo cogió un bandido, tojó. Lo dejó como una olla tetera. Gringo se vistió, hundió los botones y soltó al colombiano. Colombiano, de que te mato, gringo, hijo de puta. Colombiano pidió una tranca, oíste, y salió con del gringo a matarlo. El gringo le recibió un rollo de dólares así. Toma, Colombia, trabaja muy lindo. Voy a dar carta de recomendación. Colombiano, carta de recomendación, hijo. Ya para, gringo, hijo de puta. Ya no te casco ya porque te bajaste del bulla. Pero esa vaina no la vuelvas a hacer, gringo, hijo de puta.
Te viene a pedir una chamba uno y va a encender a picha con el mal parido, pues. Que me viste que de marica, hijo de puta. Sí, ríete, ríete. Todos los ojos brillantes que quedaste arrecho. Mete una garnata, hijo de puta. Tengo un mal parido. Cuando iba saliendo y que lindo que... ¿Cuándo te he hecho trabajadita por acá, mi vale? Oye, no, Steve, vamos para adelante y vamos para adelante. Oye, ¿cómo les parece a todos ustedes y se monta un pelado, oye? Se monta un pelado en un bus. El pelado de que se monta en el bus, una vía se echa tremendo culo, pues peor, pues. ¡Aprrr! Y de pronto, pues, puta vía, puerca malparida. Por ahí se pega, por ahí la mantengo, busca pan que leche tengo. No me le eches aquí que hay mucha gente, llévame en el carro que te los pago 20. No me le eches en el agua que no soy buzo, llévame en el aire para que te lo chuzo. Si te vuelves a pegar, te meto en la montaña, si te vuelves a pegar, te vuelvo a parar. Y la vieja, que caramba, que tal si me cago. Oye, ¿cómo le parece a todos ustedes? Oye, ¿cómo le parece a todos ustedes? Llegó un man, oye, llegó un man. Donde el doctor, buenas tardes, doctor. El doctor, buenas tardes, mijo, a la orden, ¿qué se le ofrece? Hombre, doctor, vea que me duele el brazo. Sale el doctor y que tráigame una muestra de orine. Hermano, doctor, si me duele el brazo, tráigame una muestra de orine. Ay, che, este doctor no sabe un culo, vale. Che, me duele el brazo y que le traigo una muestra de orine. A ver, tú la maldad que le voy a hacer. El tipo de que llegó a su casa pilló igual, compadre. Oiga, compa, ¿sabe qué? Ve a ese doctor que usted me recomendó a mí. Ese doctor no sabe nada, compadre. Llega ya que me duele el brazo y me salí que le llevo una muestra de orine. Compadre, compadre, ese está hablando así, compadre. Ese doctor sabe, compadre, ese doctor sabe que va a caer ni que nada, hombre. Ahora usted la maldad que le voy a hacer. El tipo de salida pilló un frasco, oye. De salida puso a mear a la hija de él. Venga, mira, venga. Echa una meada. ¡Ay, chorrrr! Puso a mear a la mujer de él. Venga, una meada. ¡Ay, chorrrr! Cogió el limio. ¡Ay, chorrrr! Le sacó tres botas de aceite al comprador de su carro y se le echó al frasco. Lo cerró y lo revolvió. Ahora se lo voy a llevar, digo, puta, ¿con qué carajo me va a salir el mal parido? Doctor, meto el doctor y que mañana venga por el resultado. Al día siguiente se presenta el man por el resultado donde el doctor, pero con burla contra el doctor. ¡Ahora sí que! ¿Y qué me salió en el orín? Salió el doctor y que pare burla. Pare el burla. Su hija se hace pasar por señorita. Su mujer tiene gonorrea. Su carro está fallando del carburador. Y a usted le duele el brazo de tanto hacerse la paja, hijo de puta.